Durant ce week-end, je vais être en forêt avec mon ami Ryan. Au programme, on va marcher quelques heures, on va faire un feu, on va cuisiner un bon repas sur le feu de camp et ensuite on va bivouaquer. Ça semble simple, mais on va s'amuser. Viens voir. Arrête, j'ai la flemme. Oh là là. Eh, ça y est. On va y aller comme ça. Ah. Enlève la branche, s'il te plaît. Il y a mon pied. Ah. Aïe. Attends, ça fait trop mal. Je cherche un arbre mort. Je sais pas. Je sais pas s'il est sec, on va voir. Ouais, il a l'air sec, hein. C'est vrai. Comme ça. C'est quoi ça? Moi aussi, je veux une hache. Mais comment tu l'as fait le manche? Il est trop bien fait. T'as vu? Et t'as pris quel bois? Je cherchais de l'aubier blanc. Je sais pas si c'est ça que j'ai pris, donc je peux pas te dire. Frère. Oh, let's go. Regarde comment je l'ai soulevé. Bon, je l'ai éclaté. Mais... oh, comment c'est chaud! Ah, mais il a coulé! Ah, Burk! Ah ouais, non, là c'est chaud par contre. Putain.
Les yeux. Wesh. Wesh. Oh là là. Ah mais c'est mes affaires là-bas. Ça, le plastique, le carton, on va le laisser On là. va le laisser. Faut compter à peu près 20 ans pour le plastique. Bon, c'est pas à l'échelle de la Terre, c'est rien, tu vois, 20 ans. Donc voilà. Et puis le carton du Mont d'Or, c'est biodégradable. Donc vous pouvez faire comme nous, il n'y a pas de problème là-dessus. On y va? Ouais. Vas-y. Vas-y. Il est crazy. Voilà.